Doc. Gwed wrthai bod e ddim yn wir ystyr parti Bond i gwisgo fel condom yn dal y balwn. Dwi'n mynd all pan mae gen pawb gymaint o broblem efo fo. Martini o'n i. Beth bynnag, Brian, os ti'n trial ympreso roces rhwng ffyrdd hyn, mae partis Bond Nance yn chans perffaith i edrych yn siarp. Pwy siart o berson sy'n gweud, o na, sa'n mynd i wisgo taxi no, wy'n mynd i wisgo cling ffilm yn lle. O'n i'n meddwl bod o'n ddigri. Oedd Nina'n meddwl bod o'n ddigri. Weddi, Ddallt oedd hi'r joc ar ei union. mae Nina'n od. Na i, tydi. Un peth o Doc, ti'n mwyn i roces i werthu'n arno ti, neu ffansio ti? Nath i ddawnsio fi. Do fe? Ni mor od. Fel be oeddech chdi am ddod ta? Cyn i lladrad. Fel y bachan na, yn y siwt. Nag e Bond, y llall. Ti'n mwyn a boi drwg. Yr un bold. Blowfeld. Nag e. Yr un dwlodd ar ysgyd. Oedd na ddihir un Bond oedd yn taflu sgidiau? Odd job. Na fe. Ni di het oedd odd job yn taflu. Brian, fi'n eitha siŵr dwlodd esgyd ar un pryd fyd. O, na ci, Austin Powers gen ti fanna, y parody odd job. Chaf hwnna ni'n esgyd i ddaflu'n Bond. Pam os ti sbwylio popeth na ffeithiau random? Sneb yn licio ffeithiau random. Maen nhw'n rhacso'r mwd. Nath ni'n rili dansor y ti, ha? Ti'n dy gling ffilm. Mor od.